Bismillahirrahmanirrahim. Selâm aleyküm, aziz din qardaşlarım, aziz teyzeciler. Allaha çoq şükürler olsun ki, kimi Allah subhanehu ve teala doğru yolğa qoysa, onı o doğru yoldan iç bir kimse urıp olamaz. Ve kim Allah, kimi Allah subhanehu ve teala doğru yolundan ursa ki, onı iç bir kimse doğru yolğa qoyıp olamaz. Selât ve selâmlar olsun ki, bizim Peyğamberimizge Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz seyirciler, aziz din qardaşlarım, Allah subhanehu ve teala eñ birinci ne yarattı? Allah subhanehu ve teala qalemni yarattı. Ve qalemge dedi, Yaz, ve qalem soradı, Ey Allahım, ey Rabbim, ne yazayım? Allah subhane ve teala ona dedi, Yaz er şeyni baştan soñunace. Yani bunıñ manasıdır, Allah subhanehu ve teala bütün mahlüqla, bütün mahlüqatlarnı yaratqan evel Allah subhane ve teala er şeyni yazdı. Ve yazğan şey Allah'ın yazğan şeyi taqdir ola. Yani Allah subhanahu ve teala bütün şeylerni özüniñ taqdir ile yarattı. Ve Allah subhanahu ve teala hakimdir. Allah çoq şeylerni bizlerge açıqlattı. Ve bu, biz çoq sirriy olğan şeylerni, Allah subhanahu ve teala saqlağan şeylerni bizlerge Quran-ı Kerimde açıqlattı. Lâkin öyle şeyler var ki, Allahtan ğayrı iç bir kimse o şeylerni bilmez ve bilmey. O şeylerni bilmey edi Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan da evel bütün peyğamberler o şeylerni bilmez edi. Hatta melekler de, şimdiki melekler bu şeylerni bilmey. Tekim bu şeylerni Alla subhane ve teala biley. Bu şeyler, qaysı şeylerni Alla subhane ve teala yaratqan soñ saqladı. Ya da bir sirri etti. Sirli etti Alla subhane ve teala özüniñ hikmetinendir. Misal içün, Alla subhane ve teala insannı yarattı ve nasıl yaşacaq bu yaşayış, bu, bu dünyada, ne vaqıt can verecek, ne vaqıt ecelesi kelecek, Alla subhane teala bu şeylerni saqladı insandan. Ya da Alla subhane teala insandan saqladı ne qadar balası olacaq. Alla insandan saqladı oğlan ya da qız, qızı olacaq. Bu şeylerni tekim Alla subhane teala bile. Melekler de bu şeylerni bilmey. Ve bu sirri ya da bu Allah saqlağan şeylerdir. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onı ondan sonra müşrikler ondan sorağanda ne vaqıt qıyamet kün kelecek Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ona Allah aytqan kibik. Ne vaqıt qıyamet kün kelecek, ondan Allahtan yani ğayrı birisi bilmey. Allah subhana ve teala bazı, bazı bir şeylerni bizlerge açıqlattı. Misal içün, Daccal kelecek, bunı Allah açıqlattı bizge. İsa peyğamberimiz kökten yerge tüşecek, bunı Allah subhana ve teala açıqlattı. Ve Allah subhana ve teala bizlerge açıqlattı, Yacuc ve Macuc halq kelecek. Bu bütün qadiseler ve bütün olacaq şeylerni Allah subhana ve teala em de Quran-ı Kerimde ya da Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnette, sünnette açıqladılar. Lâkin Allah subhana ve teala saqlağan şeylerni qıdırmağa yasaqtır. Nasıl insan qıdırıy bu şeylerni? Çoqusı, maalesef, bizimki zamanda, bizim, bizimki halqımızda. Çoq olğan adetler var ve bu adetler dinge qarşı kele. Ondan fal baqmasın. Çoqusı qave içip, falnı baqa. Bir maqsadınen, kelecegini bilmek içün. Ne olacaq yarın, ya da ne onı bekley, onı belâ bekleymi, ya da quvanç bekley. İnsan özüniñ, Allah insanı öyle de yarattı, insan er şey bilmege istey. Lâkin Allah subhane ve teala saqlağan şeylerni insan bilip olamaz. Ve insan falcığa kelse ve ondan kelecegini ya da olacağını sorasa ki, bu pek, pek balaban günahtır. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Kim falcıya kelse ve ondan kelecegini sorasa, Allah subhana teala bu insanın 40 kün namazını qabul etmey. Başta hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Kim falcıya kelse ki ve ondan kelecegini sorasa ve buna inansa, bu İslâm dininden çıqtı. Yani bu Peyğamberimizin millet, Peyğamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem milletten degildir. O qadar bu balaban günahtır. Fal tekim qaveye baqmaylar. Fal qolunda baqalar. Fal da nasıl quşlar kökte uçalar, evelde öyle baqa ediler. Misal içün, bu quşlar qaysı tarafa uçsalar ya da nasıl uçsalar, böyle ya da böyle olacaq. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerni, bizlerge Allah'ın taqdirine inanmağa mecbur etti bizlerni. Ve Allah'ın taqdirine inanmaq bu farzdır ve bu İslamnıñ ve imanıñ şartıdır. Yani Allah'ın taqdirine nasıl inanmaqtır? Yani men, mana ne tiyse de, ya da belâ, ya da yahşılıq mana tiyse, er şey Allahtandır. Ve men buna inanmaq kerekim. Bütün musulmanlar bu, bu şart olarnıñ imanını esas yapa. Yani imannı tesbit ete. İnsan qaysı kelecegini qıdıra, bu, bu onıñ işi Allah'ın taqdirine qarş kele. Aynim insan olacaq ve kelecegini bilmege istey ve Allah'ın taqdirinden qaçmağa istey. Ve bu pek balaban ve pek balaban günahtır. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fal, fal baqqan insanğa onıñ günahını aytıp keçti. İnsan qaysı fal baqa, lâkin insanlarnı aldata, bu insan pek balaban günahnı qazana. Çünki nasıl insan olsa da, falcı da, ya da bilgili da, nasıl insan olsa da, o kelecegini bilmey. Ve bu yüz faizdir. İnsan, ay, nasıl insan olsa da, o kelecegini bilmey. Lâkin çoqsu, çoq falcılar, falcılar insan, insanlarnen oynaylar. İnsanlarnı aldatalar. Bu insanlar pek balaban günah qazanalar. Lâkin bu falcı dese ki, men kelecegini bilem, bu insanı aslında İslâm dininden çıqara. Bu iş ve bu söz insanı dinden çıqara. Ve kim falcıya kelip, falcıdan kelecegini sorasa, birinciden, falcı ne dese, oña bu yalandır. Ekinciden, İnsan pek balaban ve pek büyük günah qazana. Onıñçün Alla subhana ve teala özüniñ hikmetinen insanlardan kelecegini saqladı. Misal içün, şimdi sen, insan, bilseñ ki, yarın saña başına bir belâ tüşecek, misal içün, bir aftadan soñ, sen bu afta, bu aftanıñ içine bir adiy insan kibi bir adiy insan kibi yaşap olamazsıñ. Sen, seniñ belâñ şimdiden başlar. Seniñ qafañ iç bir raat duymaz. Onıñ içün Alla subhana ve teala bütün şeylerni kelecegini saqladı. Ve Alla subhana ve teala Quran Kerimde dey böyle. Ellezine iza asabethum musibetun qalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve ulaike humul muhtedun. Allah subhana ve teala dey, O insanlar qaysiler, qaysilerin başınıñ üstüne belâ tüşsek ve olar bu belâdan soñ deseler ki, Ey Allahım, biz Senden keldik ve Saña qaytacamız. Allah subhana ve teala dey, olarğa Allah'ın selavatları ve olarğa Allah'ın rahmetidir. Ve bu insanlar, Allah dey, ve ulaike humul muhtedun. Ve bu insanlar doğru yolda kiteler. Da bir pek balaban günahtır bu hurafatlardır. Hurafatın manasıdır, rus tilinde ona deyler sueveriye. İnsan, misal içün, dey, tuz sepmeye olmay. Misal içün, tuznı sepseñ, bir belâ tüşer. Ya da anan ve baban, ananıñ ve babanıñ arasında qavğa olur. Ya da, misal içün, misafirler kelse, olarnıñ artından sipirmeye olmay. Ya da, misal içün, qara mışıq yolnu geçse, o yoldan geçmeye olmay. Ya da çoq biz bileymiz ki, bizim, bizim, bizim halqımızın arasında öyle çoq hurafatları vardır. Ve bu hurafatlarğa inanmaq pek balaban günahtır. Bu Allaha teşrik ketirmektir. Çünki bu dünyada aslım iç bir şey olmay, Allah istemese. Allah subhane ve teala Quran Kerimde böyle dey, Terekin yaprağı terekten yerge tüşmey, Allahnıñ Allahtan iz izin almazayınce. Yani Allah izin vere ki, o yaprağa yerge tüşmek, soñ bu yapraq yerge tüşey. Bu dünyada iç bir şey olmay, Tekim Allah'ın taqdirine ile, Allah'ın taqdirine köre bu şeyler, şeyler oluy. Ve insan qaysı hurafatlarğa inana, bu insanın imanı aslında İslâmnıñ bir şartına, yani Allah'ın taqdirine inanmaq qarşı kele. Baqın. İnsan dey. Misal içün, qara mışıq keçse, o yoldan keçmey olmay. Ya ne oldı? Bu qara mışıq bir şey yap, bu dünyada yapma, yapmaya onıñ imkâniyeti varmı? Bu qara mışıqnıñ, bu qara mışıq Allah'ın taqdirini deñiştirmege imkâniyeti varmı? Ebette yoq. Bu bütün şeyler hurafatlardır ve bu şeyler, bütün şeyler İslâm dinine qarşı kele. Misal içün, misafirler keldi, misafirlerin, misafirlerni ozğardan, ozğarğan soñ, oların artında sipirme olmay. Kim bu şeylerni dedi? Bu şeyler Allah'ın kitabına yazılmışmı? Ya da Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu şeylerni aytıp keçtimi? Ebette yoq. Çünki bu bütün şeyler Allah'ın dinine qarşı kele. İnsan evni sıpırıp Allah'ın taqdirini, Allah'ın taqdirini deñiştirmege olma, olmaz. Onıñçün, kim bu şeyge inana, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Kim hurafatlarğa inansa, Allaha teşrik ketire. Nasıl öyle? Nasıl, nasıl bu oluy ki? Çünki insan hurafatlarğa inanğan vaqıt, o inana aynem bu dünyada Allahtan ğayrı da birisi bir şey yapmağa imkâniyeti var. İnsan, misal içün, tuz septi ve billey ya da insanlar deyler oña, Aman, sen tuz töktiñmi, septiñmi, indi ananıñ ve babanıñ arasında qavğa olacaq. Bu tuz Allah'ın taqdirini deñiştirmege olurmı? Ya da imkâniyeti olurmı? Elbette, yoq. Ve bu bütün yalandır. Kimse dey, misal içün, bu künde iç bir şey yapmağa olmay. Misal içün, cuma künü on üçünci kün olsa, Bu yaramay kündir. Ve bu künde belâlar tüşe ve bu künde işler yapmaya olmay, olmay, yolğa çıqmaya olmay. Bu bütün hurafatlardır. Bu aqiqiy degildir. Bu er şey yalandır. Çünki Allah'ın taqdirini, taqdirini iç bir kimse ve iç bir şey deñiştirmeye olmay. Ve Aziz qardaşlarım! Alla Subhana Taalâ bizlerge pek güzel din verdi. Pek güzel kitap verdi ve Quran Kerimdir. Özümizin dinimizni bilmege kerekmi? Çünki qalptir, onıñ qalp, qalp insanıñ qalbi aynen filcandır. Bu filcanı bir şey toldurmaya kerek, bir şeynen toldurmaya kerekmiz. Bu yürek imannen tolmasa, hurafatlarnen tolur. Ve insan olmacaq şeylerge inana, inanacaq ki, lâkin Allaha inanmaz. Ve insan, musulman olğan insan, tekim Allaha inanar. Tekim Quran Kerimde ola, kelecek olğan şeyler, şeylerge inanır. Ve em de falcıya varmaz, em de hurafatlarğa inanmaz. Özümizin dinimizni qurtarmağa istesek ki, saqlamasaq istesek ki, Allah'ın kitabını oqumağa kerekmiz. Ve bu bütün yalanlardan ve hurafatlardan vazgeçmeye kerekmiz. Çünki bu bütün günahlar, hurafatlar ve falcıya kelip ondan kelecegini soramaya insanıñ imanı azlaştıra, kimer vaqıt da insanı aslında dinden çıqartıra. Onıñ içün bu şeylerge diqqat olmaya kerekmiz ve bir şeyde, bir şeyde ihtiyacımız olsa ki, tekim Allaha dua etip, qollarnı köterip Allahtan soramaya mecburmız ve kerekmiz. Çünki Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde dey, Ve izâ se'eleke ibâdî annî, fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ da'an. Allah dey, Menim qullarım, ey Muhammed, menim qullarım seni menim aqqında sorasalar ki, ayt men yaqındır. Men olardan yaqındır ve dua etken insanlarğa cevabnı verem. Onıñ içün er bir er bir şey şeyden bizim bizim ihtiyacımız olsa ki, tekim Allahtan soramaya kerekmiz. Aziz din qardaşlarım, aziz vetandaşlarım! Men Allahtan sorayırım ki, Allah subhane ve teala bizlerin günahlarımızın bağışlasın ve bizge daa da çoq bilgiler bizim din aqqında versin ki. Ve Allah subhane ve teala bizlerni özüniñ rahmetinden şaşırmasın. Kelecek Programmamazayce sizlernen sağlıqlaşam. Selâmü aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh.